Why is it important to kaning repentance? No? Repentance, it is not sa panahon nga pamati na to mamuwa ka kasala. But even if we think that we did not sin, pero it's better, maayo yun nga kanang magpakisusi ta sa tuang kaugalingon. Na may panahon nga murag we feel okay, pero karon ng panahon, karon ng panawagan nga imong paampulong sa Ginoo nga bulahan or blessed katong kasing-kasing nga dugmok, buwak. Meaning to say, kasing-kasing nga nagila, nga nagkinahanglan or nagkulang, ingon pa diya sa Mateo, bulahan katong mingila nga kabos sa Espiritu. Kaya ilang paghari sa Dios. Bisan pa mo niyang panawagan karong panahon yun ilang personally but nationwide to really ask for forgiveness, for repentance. Amen? Because when we repent, if there is repentance, there is revival. Agree mo, anak? It is not just about feeling okay, but allowing God, allowing the Spirit of God to search our hearts, to search us from within. Because tayo mga panahon na we think that we're okay, pero there are still a lot of things that we need to ask for forgiveness. Amen? So, basahon na to ni sa hilong uban ang pagpamalandong. Mo niya nga itong basihan sa ato ang pagabuhaton nga pag-ampo bilang personal but nationwide. Okay. Psalm 51. Basahon na to na individual na sa imong pagbasa ni Ana. Let us allow the Spirit of God na makiksusi usab ngani ka nato. Hallelujah. Before we come into prayer and intercession. Let us start reading His Word.
In verse 6, apan ang ikinahanglan mawang matinud-anong nakasing-kasing. Usapon na ang akong kaisipan sa imong kaalam. Ang halad sa Dios, ang halad nato nga mahatag sa Dios mao espiritu nga mapaubsanon. Dili sa likway sa Ginoo kasing-kasing nga mapaubsanon o mahinulsulon. Verse 10, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Kung dasig ka karon, may it be our prayer, your prayer today, na mas mudasig pag yun. Amen? Kung naa sa kaluyad, amor nga mangayot ang tabang sa Ginoo nga dasigon ta. Hallelujah. And give us a right and loyal spirit. Hallelujah. And I believe mo niyang panawagan sa Ginoo sa iyang iglesia, sa iyang katawhan. Can you start today by asking God, Lord, create in me a clean heart. Kaning inyong nabasa, himuan ang imong prayer. Say it as your prayer today. You can start praying by praying this prayer, this verses. Make it your prayer today. And begin to pray, begin to ask the Lord. Ingon pa siyang pulong. Hinulsuli. Asa ka nagkulang, asa ka nga bahay, nagkinahangan ang paghinulsol. Begin there. By asking God in His mercy. Hallelujah. Father, right now, as we ponder your word, sama ni Salmita David, nagkinahanglan kami sa imong tabang, sa imong kaluoy. Kami usab, nagkulang, kami usab, na mga panahon na makahimo kami sa mga butang. Mawala, di mo gikahimutan. O na mga panahon na mga maayong butang na aking buhaton na panwala na mo nahimo, pasaylo amin. Ikaw ang nasayod, ikaw ang nakakita sa kondisyon o kahimtang sa among kasing-kasing karon, mayon manusab sa among espirituhanon nga bahin. Apan ang imong pulong nagasulti. Na dili ni mo isalikway ang kasing-kasing nga mapaubsanon. Dili ni mo isalikway ang kasing-kasing nga mahinulsulon. Right now, we as the body of Christ, we as the church, we ask for forgiveness. Usahay makubalan, usahay di na mubati, o kaluoy o simpatiya sa mga tao na nato palibot o wala pa nakadamat sa imong tiilan. We ask for your mercy, compassion. Hallelujah. Even as we come to you with a humble heart. We come to you with a repentant heart. Hallelujah. Hallelujah. Begin to pray. Begin to pray and ask God for His mercy. Oh, glory, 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 glory. Oh, if your people whom you are called by your name will humble themselves and seek your face, then you will turn from heaven and hear our prayers, our cry. We believe that you are shaking the nations. You are shaking the nations. You are shaking every nations. Bisan kami, Lord, ilahanan na nga ginatayog mo. Ang mga buta nga angay tayogon, aron ang katong dili matayog mo magpabilin. Ginatayog man kami sa problema, pinansyal man noon sa mga buta nga pan Ginoong Dios, kusani sa ilahanan. Nga mo padoon, minimo, magpaubos. Ilho nagikinahanglan ka na mo. We believe that there is more that is coming. But Lord, magsugod ang revival, pinaagi diya sa paghinulsol. Magsugod ang pagkapukaw diya sa paghinulsol.
Dayon ka nga makigsusi sa matag usa. Kadaan ka na mo luna, kadaan ka na mo higayon nga makigsusi sa matag usa. Hallelujah, hallelujah. And restore unto us the joy of our salvation. In the mighty name of Jesus. That there be times of refreshing. Oh, glory. Kalipay sa pagpangalagad, kalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton. Oh, Holy Spirit, stir up our hearts. Stir up every heart, Lord, of your church, of the body of Christ. Oh, madili makubalan. O dili ilisi, bakuha ka mo kasing-kasing. Kasing-kasing ang mubati sa pagpanginahanglan ni mo. Madili makunting to sa maulang, but Lord, kanunay, imuha sa imong pagpuno, sa imong pagpamuhat, sa imong pagpanglihok sa among kinabuhi, matag adlaw. Tagay kami kauhaw, tagay kami kagutom, kay gawa sa imong presensya. Let the fire of your Holy Spirit come down and work within us. Work and have your way in us, Holy Spirit. Oh, Rabakushika. Hallelujah, hallelujah. Come on, pray, pray, pray. Pray, allow the Spirit of God to move. Jesus, you are the center of our lives. Be the center of our lives. Our emotion, our mind, our soul. Be the center. Be our Lord and King. Holy Spirit, bring conviction upon every heart. Hallelujah, hallelujah. Oh, Holy Spirit of the living God, we humble ourselves before you. We as your church, we humble ourselves before you. Isa pa sa among nasod sa iluha for the sin of idolatry, on behalf of our nation, forgive us. Dili may accepted, Ginoo. Doon na po'y mga panahon sa mong kinabuhi nga dili na himo kang Ginoo, Diyos. Sa iluha kami. Magsugod ang pagpangay pa sa iluna sa mong kawalingon. Sa among panimalay, sa among pamuyo, pasayuan kami. Na wala ka na himong Diyos, ugari sa among kinabuhi. Pasayuan kami sa mga kasalanan. Ina, ikaw taangay ang iyong buwan. Pasayuan kami. Ina, ikaw ang ayan ang pasinunggan. Sa panagpasinungog sa mga binuhat lamang sa tao. Kami sana na di katalagpa na panlahi kinapunangalan ng isampi. Lord, nalipig ang malikpatang mga katawan. Nawalilay nga Diyos, sige padala, ilalong sa kalangitan. Kundi ang ngalan ni Ginoong Jesus, hari sa mga hari. Let your people see. Let every people hear, oh God, your cry for repentance.
paginahangan niya mo. Maingon man sa makatauhan nga imong pinili, usa ni sa pag-aghat. Kanamo nga dili magpakahilom, kung dili magpakabala, musultis ka mo. Hallelujah. Oh, muling adlaw, muling adlaw. Ang imong iglesia, unta mo na lang. Dili taguan ang kakayahan. Give us compassion. Dili na iglesia. Tabuti ka na iglesia. Dili na papakahilom. Dili nag-aapag-tagahan ang mabutang na imong itag-aapili. Lapas na mahirap. Ang iyong pinitin. Ang iyong panawagan. Naku, may tulungan mo na iyong nagtatalawan sa nagpatuhan. Help us, Lord, to not focus on the things that surround us, but to fix our eyes on you, Jesus. Mamati, masabta na ang kasi mong katawan. Ang Panginoon manood, karumurasa, karumpanahunan. To deny our flesh, to deny. And to be willing to sacrifice. Holy Spirit, you are welcome to move in this church. We are waiting for you to move. Prepare us, Lord. I know, ano na sa pagkabuhat, Lord, hindi nga English na. Parang pagkapuamahan at kami nga ino na lalong hindi nga pamilya sa Libiho. Anda mo ni mong matagusan. Anda mami sa pagtubos, pagsanong sa iyong kabubot, Lord. Our time is running short, Lord. Wala na'y panahon sa paglagan-lagan, wala na'y panahon sa mga buta. Help us, let your people seek your face. Holy Spirit, let this heart be Lord. As I am praying today, mabasti nila kabugatuhan ng Diyos. Mabasti nila ang paginahanap. Dahil ka nung nagagawin sa matag-usap. To cry out for our family, to cry out for the unsaved loved one. We will never stop, Lord, praying for our nation, praying for our family, praying, oh God, for the lost. Holy Spirit, is everything, Lord.
akong Diyos, O God, mangilabot ka. Mangilabot ka sa among kinabuhi. Oh God, have a fresh touch and anointing upon each one of us, Holy Spirit. Saturate us with your power and glory. Kasama sa unang mga katawan, sa diyang nag-ampo, sa diyang nagtigo, na imo malang Espiritu, imo ipakunsahan sa imo mga katawan. Sa diyang mag-ampo, mangita sa imong kakway, ipadayaan ang imong himaya, ang imong gaong sa mga katawan. Kada kapagita sa imong kakway. Holy Spirit, ikaw ang among ikinahanglan. Holy Spirit, oh Lord, oh Lord, oh oh, there is not the time na maulaw, pagpakahilo. Thank you, Holy Spirit. Help us, O God, to be a man and woman of prayer. Sa among pamilya, una sa tanan. Tabangi may nga baro, una sa among pamilya, diya sa mga pag-ampo. Dili mo punong diya sa mga pag-ampo. Hallelujah. To pray without ceasing. And let just your love, Lord, will renew us today. Nabutin mo gugma, mula paas, pagbalik. Sa mga kinabuhi. Let your love surround us. For love covers a multitude of sin. Talang dagway sa kasalanan. Imong ibuntog pinasay pinagis imong dakong gugma dito sa krus sa Kalbaryo. Pagkadako sa imong gugma. Just come to the Lord with a grateful heart, with a heart. Hallelujah. Hallelujah. And just tell the Lord how much you love Him. Hindi na Ginoo. Hindi ang Ginoo na higupag na niya. We love you and we thank you, Holy Spirit. Salamat sa diyan tagaan pa rin mo ni grasya. Salamat sa grasya na imong gihatag ka na mo. Salamat sa imong grasya na sufisyente. Hallelujah. Salamat na wala kami hunong sa paghigugma ka na mo. Salamat na wala ka na pulaan sa pagtubag sa among mga pag-ampo, mga panginahanglanon. Salamat na wala kami biya ka na mo. Salamat ka na akal, kanunay, nagatubag, nagatiman ka na mo. Nagakanunay, nga nagpahinumdum ka na mo. Salamat sa imong dakong gugma o grasya.
sa imong pagkamaayo. Salamat, salamat sa imong pagkamaayo. Oh, thank you, Lord. We will bless your name, Lord Jesus. Salamat sa kalinaw, sa kapahulayan. Salamat sa kaayuhan, sa panangmatang balatian in the mighty name of Jesus. Salamat sa kaayuhan physically and spiritually. Salamat po Diyos, imong labason, pagbalik, ang kusog, imong ihatag, pagbalik, Ginoo. Ang kalipay niya sa pagpangalagan, ang kalipay sa pagpangita sa imong presensya. For it is you who began a good work in us, will bring into completion what you have started in us, Lord. And this is the exciting part, season sa among kinabuhi. Kahapit na kanamong mahimaman. Sa dili pa Ginoo, tabangi mi nga magkugi sa pagbuhat ug maayo, magkugi sa pagbuhat sa mga butang nga imong ikalipay, mao ang pag-reach out sa mga katawan wala pa nakailan nimo. Bless each one of us. Bless every living hope family. Hallelujah. Come on, can you tap the shoulders and katapad? Allah, that is declare the love of God. Nothing can separate us. Inawalay magapahimulang nako. Kaya sa gugma sa Diyos. Hallelujah. Nothing can separate us from His love. Hallelujah. Ni ang panahon, ang sitwasyon, walay magapahimulang nato sa gugma sa Diyos. Kundi lang gugma sa Diyos, magapadayon o magapabilin sa matag usa. Nothing can separate us. Declaring the love of God, the love of the Father, magagasilyo. Oh, Holy Spirit. Your fresh touch, your love, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The love of the Father, the love of the Father. I declare that the love of the Father continues to move and manifest among the life of your Son. In the mighty name of Jesus. Touch, Holy Spirit. Touch in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let your fire fall down. I declare the love of God. I declare the love of the Father, the love of Jesus. Will bring restoration. I declare that no works of the enemy were able to steal, kill, and destroy. Walay makaagaw sa kalinaw, may magitagaga sa imong kaanakan, sa ngalan ni Ginoong Yesus. In the mighty name of Jesus, with the power of the blood of Jesus, we will experience the resurrection power that raised Jesus Christ from the dead. In the mighty name of Jesus, even our faith will not grow cold, but our faith will become even more stronger than ever before. In the mighty name of Jesus, the love of the Father, the love of the Father, the love of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, thank you for your love. Thank you, Lord, for your love and the fellowship of the Holy Spirit. Rise upon your church, rise upon your daughter in the mighty name of Jesus. As I lay hands upon your daughter, Lord, let your love abound in the name of Jesus. Holy Spirit, bring fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. That would
will renew, that will consume anything that is not of you in the name of Jesus. And only your will and your plan and your purpose and what you design among your daughter will prevail. In the mighty name of Jesus, the true identity. And you are precious in His sight. There is no condemnation, but only love. And His grace is sufficient for you. In the mighty name of Jesus. You are His beloved. I know your works. I love you, my daughter. I have seen and know your heart. I am always with you. I am always with you. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Renew, Lord, first love definitely. Whatever it is, your love is greater. Your love is greater, Lord, than anything, oh God. Your love is greater. And let that love move in Jesus' name upon this young heart. Lagyan ni si Jansen, hallelujah. Pati niyo Diyos, sinati niya ang imong bukmang, imong kaayo, yung matag mga kinabuhi. That she will remember the days over you, knowing that you are her Lord and King. She have tasted and seen your goodness, Lord. Help her, O God, to live a life. Makasidunggan ka, mahimaya ka, sa iyang bagan mo ng kinabuhi. And let love in Jesus' name would cover every multitude of sins. Your grace would abound in her life. In Jesus' mighty name. Salamat sa imong pagpamuhat pagkayo sa kinabuhi sa imong anak o Diyos. Imong gipili, gitawag, giluwas, aron magkinabuhi na pinasahi. Salamat sa imong gugma. Nagaya sa kinabuhi sa imong anak o Diyos. Pray na imong silyuan na iyang kinabuhi, madili mailog sa buhat, sa nakalimutan ng mga buhat sa ngalan ni Ginoong Yesus. Kundi ang pagkalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton, matungan sa kinabuhi. In the mighty name of Jesus. Ang imong gumag kaayo, magapadayon, magakauban, kaniya sa malang panahon sa kinabuhi. Salamat o Diyos. Thank you, Holy Spirit, for your love. Your goodness that will follow all the days of her life, Lord. Bless, oh God. Bless each one of us. And the fellowship of the Holy Ghost will continue to manifest, will continue to move upon every believer. Hindi lang kanamo, but we also pray. Makaisunan, Lord, wala din eh. They would encounter your love. They would encounter your glory, your presence. O God, sa mga kinabuhi. Salamat o Diyos. Manilain nga takos mga yan na pasidunggan. Hallelujah, hallelujah. Ibayaw nga itong mga kamot na ito sa Diyos. Aging pagpasalamat. Your two hands lifted high. Duhanin mo kakamot. As you surrender and as you say, Lord, I give you everything. Hallelujah. And thank the Lord. Pasalamati ang Diyos. Hallelujah. Dawata amahan ang among mga pagpasalamat. Salamat o Diyos na among mapatunan ang pinasahing na kusog, pinasahing na kalipay. Lord God, pinasahing ang mga putang espirituhanon. In the mighty name of Jesus, and the joy and the fellowship of the Holy Ghost would manifest in each one of us.
Bless every works of our hands. Ang kaayuhan, ang kagawasan, breakthroughs in the name of Jesus over our lives, in the name of Jesus. I declare that no works of the enemy will prosper, but every works of our hands will be productive. Every works of our hands, Lord, will bear fruit. Fruit that will last, Lord. Sakit ang tibok na mong kinabuhi. Magbabangagon kami. Can you declare, usay mong gituan, can you just declare and believe that God will do something in you, in your family, in your situation? Come on, speak declaration, speak faith. Speak faith in the name of Jesus. Hallelujah. Come on, God is listening. God is hearing your prayer. God is doing a new thing in you, a new thing in your family, a new thing in your health. I declare everything will become new. The old has gone and the new has come in the name of Jesus. In the name of Jesus. Even our thought life, usta, ang among panguna-una. We will speak blessing, we will speak life in the name of Jesus. We will allow only ang mga balaan ng mga butang, ang dahigon sa muna-una. We will only believe what you have already said in your word, what you have already proclaimed in your word, in the mighty name of Jesus. And down to our hearts, guard our hearts, guard our hearts from all bitterness, from all kinds of emotion na dili makapahimaya nimo gabuni ang among kasing-kasing. O puna sa imong gugma, puna sa imong pagkamaayo. And it will flow back from the way we live, the way we serve. In the mighty name of Jesus. Silyuhin kining tanan, pinaagi sa gahom sa balang Espiritu, ang tanang katawan sa Dios, musiki sa makusugod. Amen! O amen! Hallelujah! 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 We honor you, we bless your name, Lord Jesus. Blessed be the name of our Lord. Kisay na refresh. Kisay na refresh. Hallelujah. And let's get excited sa unsa pang lugar na pagkabuhaton sa Ginoo sa tuwang taliwala. Samtang magapahidula ka sa tuwang kaugalingon, akong itawagan ang magdumala sa mga alawiton ng mali sa tubangan. Ganyan na